ydy nhw? Fel grŵp? Ie, fel grŵp. Ie. Allan o'r 90au dweithiol, mewn i'r ugeinfed ganrif yn effeithiol, dyn anwybyddu'r perygl dwi'n symud yn ffyrdd dirgel, llogi car a dwi'n dianc. 20 pint o nitroxide yn y tanc. Mae wir. Dyma'n unwaith yn ifanc, gwneud neu dweud yw y polisi. Mae'r profiadau wedi talu, y ffordd, y trywydd, da ni'n dilyn. Gyda Roots Lucy's, da ni'n chillin'. Mae'n mynd i fod yn ddwrnod braf yn ôl bob sôn. Dwi'n ymlacio a llacio i lif y dôn. Mae'n mynd i fod yn ddwrnod braf yn ôl bob sôn. Hut 1, Hut 2, Hut 3. Be ydych cynllun i chi ar gyfer yr haf? Gwni 5-6 gig y Czechoslovacia, Bruno, sef tref nwyrain y Gwlad Czech. A wni ar ôl ni, dyn ni'n dyn ôl, a dyn ni'n lanio yng Nghymru gyda lot ffordd o duty free, a dyn ni'n mynd i'r Steddfod. I'r Steddfod, ydych chi'n chwarae yn y Steddfod? Ni'n chwarae yn nos Iau, dwi'n meddwl, gyda Tokyo. Nos da. Cython bol yn gicio, crantio, Llywodraeth Estron sy'n mynd trethu, cops ar y cico drws fawr, pam di yn y gwely. Mae'n mynd i fod yn ddwrnod braf yn ôl bob sôn. Dwi'n ymlacio a llacio i lif y dôn.